Kapal berlayar Teungku ke Pulau Kedah, belok haluan Pulau Semadu. Nyoe pantôn Melayu Teungku cukup lah sudah, pantôn Aceh sekarang ka kita hadu Teungku jeuet. Jeuet. Bunoe tua keuh nyoe muda keuh Teungku. Kiban jih. Mangat-mangat tameulagu nyoe pahu keu cukup bereh. Yo. Mangat-mangat tapeugah bahasa Melayu, nyang paih laju si baca Aceh Teungku. Ya, betul bahasa Aceh kan. Ranup Peuneukon Teungku di gampông Sibreh, kareueng meutungkéh pasi Puraya. Di kamoe dari pihak dara barô uroe nyoe ka trép that meupreh-preh. Lôn pike nyang na jadeh linto barô dari Aceh Timu keunoe Teungku di Aba. Jadeh. Di keumoe manok Teungku di Cok Geupaléh bila patiwéh sijudo dua. Jih ngieng dara barô nibak dipreh-preh. Budak-budak kali lé ka nibak buka. Nyang kon salah budak wéh Teungku Syekh, ho nanggroe Bladeh kamoe jak mita. Jio. Jio kampung paling keujeulét. Kru seumangat rahmat rayeuk that. Saleuem Teungku Intan bunoe geutan mulia. Dan nan Teungku beu lôn sambot nyang pat di pihak teumpat kamoe nyoe seulanga dara. Nyang po linto barô ngon droe Teungku Intan, masinan siat dilée di luwa. Rauh ka lôn tôb hanjeuet lé Teungku lewat nyoe karena adat di Alu Putéh kamoe ubé nyang kaka Teungku. Tapi malu adat ni. Nyang keujeuet ridho aneuk lé Teungku sampai na kilat ujeuen raya that teuma musém keunong sa. Teuma na peureulée tanyong bak Teungku siat, peue padum Teungku beurangkat linto barô dari Aceh Timu keunan Teungku di Aba. Awai tajak kan? Watée trok keunoe Teungku watée pih ka teulat, peue ék na mangat bak Teungku kira-kira. Oh, na sweeping masker Teungku na. Janji masa nyan poh 11 teupat, nyoe sa ka poh 12 lewat barô trok teupat. Ambil, oh, alhamdulillah, ya Rabbi. Pun na lôn pakai Teungku nyang jeulambat, jipeutoe kawat, jiteupeue peuriksa. Meunyoe jeuet lagée nyan Teungku sang jeuet keu peuka ka jeuet Teungku beulai keubai cupara. Meunyoe pih ka maté Teungku nyang ka jeuet keu balan jrat, bèk harap kamoe nyoe bak uroe pesta. Bèk beurangkat. Ada meudeh Teungku pih meunyoe ka teulat, ban jeuet na pih siat dua krah haba. Teungku siapa nyang beuki meulat ka lagée pejabat aneuk gereja. Ata di belah pih Teungku badan ka karah, karung peusapa pempek Cina. Teuma dari Teungku Kesi Teungku cukup tak beuki lat, tapi selalu tekan nyang ka keuneuk virus corona. Yo, ya, pirun payah. Maka geulah lero Teungku bak ié jilé supaya maté virus corona. Betul. Di untuk abah Teungku serta itu pakai masker bèk na bahaya. Ya. Di pemerintah sekarang tunjukkan Teungku prokes, protokol kesehatan sini jaga Teungku ya. Teuma inoe meuda di lé bak kamoe po teumpat, lôn pulang meuhat lom keu jamé dari Aceh Timu lôn deungoe haba. Kuala Idi Teungku Pangka teupéh-péh. Ya. Kuala Aceh uroe nyoe Pangka geupulang. Betul. Jak intat linto barô nyoe nyang hanjeuet han jadeh. Dan leh ka geupreh neukalon leupah lé tukang kamera. Hai tiap-tiap. Ya. Kan salah dara barô Teungku beudak kali lé. Pakai. Sijalak lom salah wak poleh kong beudak leubeh that. Ah, poleh. Itu anu baru tingkat nyang beudak neujak peusan Bangladesh. Sinoe di Aceh jeuet dah baraga. Betul. Ya, dah lé pedeh Teungku jak sipau lim bak kamoe Teungku. Kada kotor. Ya. Neukalon linto barô, kamoe. Meunoe poleh Teungku, galak kiban baleh, lagée Shah Rukh Khan nanggroe India. Ya, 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 betul ya. Musém keunong sa Teungku jitoh bak bagoe.